Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi mzangayu Dawson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino a Khristu pokumbukira nyengo ya Lenti komanso Asilamu pamene akusala kudya mu nyengo ya Ramadani. Nduna ya zachuma a Joseph Manamveka ati pali chiyembekezo choti chuma cha dziko lino chikhazikika. Ndipo sipikala wa nyumba ya malamulo ya dziko la Gambia wapempha maiko a Africa kuti agwirizane pothana ndi mavuto omwe maikowa akumana nawo. Takulandirani mnkhani zathu. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika akufunira zabwino a Khristu onse mdziko muno mu nyengo ino ya Lenti. Iwo ati Lenti ndi nthawi yopatulika pomwe a Khristu atengepo mwayi osinkhasinkha mozama ndiponso apempha okhulupirira kuti ayende m'mapazi a Khristu kudzera m'mapemphero, kusala kudya ndi kupereka mphatso zachifundo. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika komanso Madam Professor Gertrude Mutharika akumbutsanso a Khristu kuti pamene akuyamba ulendowu akumbukire mphamvu ya kudzichepetsa komanso kuthandiza anzawo omwe akuvutika. Ndipo pamene Asilamu onse mdziko muno ayamba kusala kudya, President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Mutharika akufunira mafuno abwino Asilamuwa mnyengo ya kusala chakudyayi. Iwo ati ndi nyengo yolimbikitsa chikhulupiriro ndi kusinkhasinkha za mtendere ndi umodzi. Akatswiri pa nkhani za umoyo komanso nzika za dziko lino ayamikira ganizo la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika loletsa ogwira ntchito ku chipatala cha boma kukhala ndi zipatala zawo komanso kulipiritsa anthu omwe abwera ku zipatalazi. Mtsogoleri wa dziko linoyi mchiletsochi wati aliyense opezeka akuchita zosemphana ndi lamuloli adzalandira chilango ndi kuchotsedwa ntchito. Zambiri mu ripoti ili la Emmanuel Chikonso. Anthu ambiri amdziko muno ati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika polamula kuti mchitidwe olipiritsa anthu mzipatala za boma komanso kuletsa ogwira ntchito mzipatalazi kukhala ndi malo ogulitsira mankhwala kapena zipatala zimene zawo ndizothandiza Malawi ambiri omwe akhala kupsinjika kwa nthawi yayitali kamba ka mchitidwewu. Mtsogoleriyu anatsindika kuti zipatala za boma nzaulere ndipo aliyense opezeka akulipiritsa anthu mzipatalazi ndi kuchita zosemphana ndi lamuloli adzayankha mlandu kapena kuchotsedwa ntchito. Anthu ochuluka ati izi zithandizira kuti zipatalazi zidzigwira ntchito yake moyenera ndipo ena ati izi zithandiza kuti anthu opeza mochepekedwa apume umoyo wina. Miriam Moffat ndi ochokera ku chigwirizano boma la Lilongwe ndipo ati anakakamizika kugwiritsa ntchito chidede atakanika kupeza mankhwala onjezera magazi komanso Francida mchipatala cha boma pomwe anauzidwa kuti akagule kumalo ogulitsira mankhwala ngakhale analibe khobiri. Ine ganizo limene ndalandira bwino ndipo ngati president ngati ayankhula choncho ayankhula bwino kwambiri chifone kuti fa Malawi tine pampanipani fo munthu akamapita ku chipatala cha boma amakhona kuti alibe china chilichonse mthumba mwake ndiye akamamuzana kuti pita kagule amakhona imene pachangomula kukira chifo chone kuti amakhona ndalama alibe chifo kana apita ku chipatala cha bomacho. Nazo mzika zambiri zati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko linoyu waganizira anthu omwe ndi osowa ndipo sangakwanitse kupeza thandizo mzipatala zolipira. Ine ndakumana nazo mwezi watha ndinapita ku sikelo monga mmene ndilili woyembekezera. Mankhwala amagazi sinalandire anandiuza kuti mankhwala kulibe kwatha. Fasida sinalandire fasida amene uli watha. Zonse anandiuza kuti ndikagule. Ngati panopa kumbali ya kuzana ndi mankhwala amagaziwo ndikungobwaritsa ngati chidede ndikarero ndimwe kapena masamba apeyala ndikarero ndimwe ndekuti moyo wanga ndipamene ndikuona ngati ndikurani ndikupanga fapene mathuma va chizungulire cha ndende khandali ntaona kuti magazi ndekuti munthu ndiorani ndochepera ndetano zimene ndifuna ndangoyamba kuwiritsa chidede chokumamwa basi. Liganizo labwino kwa ndipo ndikhutisudwa nalo ndipo chimenecho chapanga kwa anthu osauka ngati feyo ndipo achita njira imodzi yotiganizira kwambiri kuti samavutike kupeza thandizo lokhuza la mankhwala pa ize ndipo ndikukhutisudwa nalo. Nkhani imenenso ndabwino
ndekuti amene agwira ntchito ku chipatala cha boma akhale a chipatala cha boma azikhala komweko, ama private akhale sama private, tidzolipira private ukutupita ku boma, osati kuti tupita ku chipatala cha boma adzilipirani ku pharmacy, adzoti ma pharmacy ndi awo. Ndewo akhale ku bomako ife tidzipita private, tidzolipira private ukutupita ku boma. Anthu amene amapanga ngati mchitidwe umenewo ndi ganizo limene abweretsa president ndi ganizo labwino lori litithandizanso ngati ife amene timatha kupita zipatala za bomali kuti tizikalandira thandizo moyenerera. Naye katswiri pa nkhani za umoyo Amaziko Matemba wati izi zabwera mu nthawi yake pomwe ogwira ntchito mzipatala anazolowera mchitidwewu ndipo pakuyenera kukhala komiti yapadera kuti mchitidwewu utheretu. Mkulu wa bungwe lomwe limaona momwe zipatala za boma zikugwirira ntchito ndi kupereka ziphaso ku zipatalazi a Davis Olowere ati zomwe mtsogoleri wa dziko linoyu wachita zikugwirizana kotheratu ndi malamulo a bungweri, ndipo mamembala a bungweri akukumana sabata ino ndipo ayankhula zonjezera pa nkhani msonkhano ukatha. Mawu ake mkulu wa bungwe loonetsetsa kuti aliyense akupeza thandizo la umoyo mofanana la Mehin a George Jobe anayamikira Profesa Mutharika ndipo anati pakufunikira umodzi ndi kuonetsetsa kuti pali njira zoyenera zoperekera madandaulo okhudza mavuto a mzipatala za boma. Pafunika kuyikapo njira zoti anthu azigwiritsa ntchito popereka uthenga ngati akakamisidwa pesa ndalama aona za chinyengo zochitika, komanso njira zotetezera amene aulula ngakhale pogwira ntchito mu chipatala momwemo ena amene aulula akaulula azitetezedwa. Ndiye pakatero anthu amene apezeka olakwa pafunika kumalengezanso kuti apezeka anthu olakwa akuti alandira chilango. President Mutharika wati aliyense opezeka akuphwanya malamulowa akuphwanyanso ufulu wa mzika za dziko lino, ndipo opezeka akuchita izi adzalandira chilango choyenera, zomwe zakondweretsa Malawi ambiri. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. President Mutharika wati ndi okhumudwa ndi mchitidwe omwe anthu ena ogwira ntchito mzipatala za boma akuchita polandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ndi cholinga choti alandire chithandizo. Mchikalata chomwe akunyumba ya boma atulutsa, President Mutharika watinso ndi okhumudwa ndi mchitidwe wina omwe ogwira ntchito mzipatala za boma akuchita powauza odwala kuti azipita ku zipatala zawo zomwe si za boma ndi cholinga choti akalandire thandizo la pamwamba. Chikalatachi chati pofuna kuteteza ufulu wa anthu odwala komanso mzika za dziko lino, President Mutharika walamula kuti pasapezeke munthu ogwira ntchito mzipatala za boma akulandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala pofuna kupereka chithandizo, ndipo munthu yemwe adzanyozelera muloli adzachotsedwa ntchito komanso kuzengedwa mulandu. President Mutharika walamulanso kuti munthu aliyense ogwira ntchito mzipatala za boma asakhale ndi chipatala chake, asakhale ndi mashare mu chipatala chomwe si cha boma komanso malo ogulitsira mankhwala. Mtsogoleri wa gulu la atsogoleri a mipingo mchigawo cha kumpoto, Bishop Silent Ntambo, wati uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka mnyumba ya malamulo SONA unakhazikika pa zofuna za nzika komanso unayankha mavuto ndi zosowa za anthu amba mdziko muno. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Bishop Silent Ntambo, uthengawu unaonikira za mavuto ochuluka omwe Malawi akukumana nawo m'magawo za umoyo, njala yomwe yavuta m'madera ena, chitukuko cha misewu ndi zomangamanga, komanso kubwezeretsa chuma mchimake mwazina. Muvomerezana nane kuti mdziko muno zinthu zinafika poipa. Chimanga chimagulidwa chimathamangira 100,000, malo ena chimapita mpaka na 150,000. Moti tikakhala pano tikuganiza kuti ndi nzeru zanji zimene zagwiritsidwa ntchito panopo. Chimanga from 100,000 chikubwera po 40,000. Bishop Silent Ntambo wa Northern Region Interfaith Association anapitirizanso kuyamikira President iyu chifukwa choganizira chipatala cha Mzuzu Central kuti chiyambe ntchito yopereka dialysis kwa anthu omwe ali ndi mavuto a impsyo. Imene ijayo mutati muyang'ane ndi ma services amene anthu amanyamuka kuno, kunyamuka kunthalire, kunyamuka kuzolozolo, kunyamuka kukameme, kunyamuka kumisuku, kukafika mpaka na ku Blantyre ku Queen Elizabeth Hospital.
ena kufika mpaka na ena mapita kunja. Pali chinthu chabwino tiyamike His Excellency the President watiganizira ife kwambiri anthu akuno kumpoto. Pakanali pano amtambo ayamikira Professor Arthur Peter Mutharika politsogwira ntchito za umoyo kukhala ndi zipatala zawo mwazina. President Professor Arthur Peter Mutharika anapereka uthenga wa sona lachisanu lapitali pomwe anapempha Malawi kugwira ntchito molimbika kuti dziko lino litukuke. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Nawo akatswiri pa nkhani za chitukuko ayamikira President Peter Mutharika kamba ka mawu ake omwe anayankhula potsegulira zokambirana za nyumba ya malamulo. Mawu ake omwe mutu wake unali njira yobwezeretsa chuma cha dziko kupereka chitukuko chokomera anthu. President Mutharika anayankhula zinthu zosiyanasiyana zomwe utsogoleri wake uchite, zomwe akatswiriwa anena kuti ndi njira zachindunji zothetsera mavuto azachuma omwe akhala akutsautsa Malawi zaka zisanu zapitazo. Themba Mwale wafika ndi zambiri. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za chitukuko yemwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya MUBAS, Andrew Kaponya, wauza MBC kuti mawu a President Mutharika akugwirizana ndi nyengo yomwe Amalawi adutsamo. Iwo ati dziko lino layamba kale kupindula ndi mfundo zabwino zomwe boma la Mutharika lakhazikitsa. A president tsopano akhala ngati auzilira mpweya wa chiyembekezo kwa Amalawi onse, chifukwa chonena kuti mukayiyang'ana address imene ija zomwe ayankhula president zakhuza madera omwe ali ofunikira kwambiri omwe Amalawi tinakhuzidwa mu zaka 5 zomwe zapitazi. Zinthu zomwe angafune kuti athane nazo pano, zinthuso zomwe angafune kuti athane nazo masiku akubwerawa. Mukuziwa inu tikuchokera ku nthawi yomwe chimanga chinakwera mitengo kwambiri, zakudya ndi zina zotero zimakwera mitengo pafupi tsiku ndi tsiku. Mafuta kunalibe a galimoto, timagona pa nzera. Komanso simenti mtengo wake osafikirika. Ndalama zakunja zomwe zimatithandizira kuti tigule zinthu zosiyanasiyana osapezeka. A president abwera ndikutitsimikizira musona yawo kunena kuti zimenezi tithana nazo. Ifeyo tikunena kuti timasowekera utsogoleri umenewu omwe uthakuwayankhula Malawi ndikuwapasa chiyembekezo, ndikuonadi zinthuzo zikuchitika. Katswiri wina pa nkhani za chitukuko a Patrick achita bwino ati mfundo zoyendetsera chuma zomwe zaperekedwa mu sona zadzutsanso chuma cha dziko la Malawi chomwe chinaonongeka kwambiri. Tikuyenera kunyadira komanso mwina kusangalala kunena kuti a president anafotokozapo za mwina mmene zinthu zakhangati zinalili pakatipa, mmene zinthu zilili ma interventions kapena zilinganizo zimene waika pakatipa zoti zinthu zikonzeke, komanso kuonesa kuti kodi iwo akuona kuti masomphenya kusogoloko zinthu ziyende bwanji, kuti nkhani za chuma ziyende bwanji, kodi inongeka zina ndi zina ma contract ena amene amaoneka kuti asokoneza chuma cha boma ndokayikisa anachita nazo bwanji zimene anazimisa, komanso kodi mwina anthu akumayenda kwambiri ma austerity measures kuti kodi mwina tingachepese muti ndi muti kuti ndalama zimenezi zinthu zimene zizoyenerera kwambiri. Simukumbukira ino bwino lomwe kunena kuti chiyembekezo mmene zinalili padakali pano mtengo wa chimanga mmene ulili ndi simmene tinkayembekezerera. Unaina ukhala mwene utafikaso 100,000 kupita mwamba zimene zikanaphinja kwambiri anthu ambiri osauka kwambiri. So a president tinene kuti state of the nation address yawo imene mchizungu amayendeta mwachidule timanena kuti sona ikupereka chiyembekezo. Akaponya ndi achita bwino onse ayamikira ganizo la mtsogoleri wa dziko lino lonjezera ndalama za chitukuko chakudera za CDF kufika pa 5 billion kwacha, ponena kuti izi zithandizira kwambiri pa ntchito yopereka mphamvu ku anthu. Themba Mwale, MBC Blantyre. Munkhani za malonda. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati chuma cha dziko lino tsopano chayamba kuonetsa kuti chili mu njira yoyenera kuti chiyambe kukhazikika. Iwo ati zizindikiro zina zayamba kale kuoneka monga
kukhazikika pa malonda a ndalama ya dziko lino ndi za maiko ena, kukhazikika kwakukwera kwa mitengo ya zinthu komanso kutsika kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amalipiritsa pa ngongole. Iwo akulankhula ndi mwayi mtumodzi. Choyamba ife tifuna kuti tichepese ngongole zomwe timangongola kuziko maiko akunja komanso kumalawi kuno pazofunikira, komanso tifuna kuti ndalama zimene timatolera kuchokera ku misonkho kapena timati non tax zimenso zichuluke. Tikatero ndiye kuti tichepesa deficit. Chachiwiri tikufunanso kuti economy yathu ipange stabilize, kuti zitheke choyamba tikhale ndi ndalama za bank, komanso tikufuna kuti exchange rate yathu ikhazikike, osati lero kupanga kuti yagwa mawe yagwa. Ndikupira kuti alisa kuona kuti panopa exchange rate yathu ili bwinobwino. Mene timalowa mboma tikatenga rate ya pakati pa Malawi kwacha ndi US dollar inali 4,800, tikunena panopa ili pa 3.5. Tifuna kuti manager ibwerere ikhazikike bwinobwino. Faika ngokhazikika ndiye kuti chiwongoladzanja ma interest rates asika, ayamba kalinso kusika, ndipo akhala kusika, komanso kukwera kwa zinthu inflation ikhazi kusika. So tifuna kuti zimene zimbudget zionekenso kuti zimene zachitika. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tentonenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino a Khristu pokumbukira nyengo ya Lenti komanso Asilamu pamene akusala kudya mnyengo ya Ramadani. Nduna ya zachuma a Joseph Manamveka ati pali chiyembekezo choti chuma cha dziko lino chikhazikika. Ndipo sipikala wa nyumba ya malamulo ya dziko la Gambia wapempha maiko a Africa kuti agwirizane pothana ndi mavuto omwe maikowa akumana nawo. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatutulutsa mzakeyo posakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popumpa madzi ochuluka. Komatu kuno salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirire munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikutaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu, kapena kungoyimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Takulandiranso mu nkhani zathu. Nyumba ya malamulo inayimitsa zokambirana zake lachinayi masana kamba kavuto la kuzimazima kwa magetsi. Aphunguwa atakumana masana magetsi anazima kawiri zomwe zinachititsa sipikala wa nyumbayi Asamili Suleiman kuti ayimitse zokambiranazi. Izi zinachitika pomwe aphunguwa amafuna aziponya voti yonena kuti ngati nkofunika kuti bilo yokhuza thumba la CDF ayikambiranenso kapena ayi. Atolankhani athu Patrick Dambula komanso Austin Fukula akufotokoza zambiri kuchokera ku nyumba ya malamulo. Austin unali mu nyumba ya malamulo lachinayi mawa mpaka na kumasana ndipo unatsatira zinthu zimene zinachitika. Mwina timati ungogawana nafe kuona kuti kodi chinachitika ndi chani mu nyumba ya malamulo. Lerotu tsiku lachinayi ndi tsiku limene limakhala tsiku la paderadera kwa aphungu amene afuna kubweretsa nkhani ina iliyonse imene
akuona kuti mwina ndiyopindulira Malawi kuti akambitsane. Ndiye atamaliza spikala wa nyumba ya ku Gambia amene anabwera nyumbayi wayankhula aphungu nyumbayi, pameneno tsopano phungu wa dera la kummawa boma la Mzimba amene wanda Emmanuel Jere anabweresa kunena kuti bwanji tikambitsanenso akambitsane makamaka za khudza bilu ija imene mtsogoleri wa dziko lino anayimika kaye kusayinira kuti ayivomereze ngati lamulo, ndi kuti ayikambiranenso chifukwa mukumbukire kuti mtsogoleri wa dziko lino ananena kuti nkofunika kuti pakhale ndondomeko zimene zizisatidwa kuti lamuloli likhale lovomerezeka. Ndiye atayima kunaoneka kuti panali kusagwirizana pakati pa phungu nyumbayi otsutsa komanso ambali ya boma, chifukwa muthenga wawo mtsogoleri wotsogolera zokambirana nyumbayi Ajabi Muhango anafotokoza kuti amene amayendetsa zokambirana nyumbayi anafotokoza kuti sipakufunikiranso kuti akambitsane biluyi, malo mwake amene akuyeneka kuchita kutsogolera ndondomeko zokhudza mene bilu kapena ya CDF iziyendera ndi akhale unduna wa zamaboma ang'ono komanso unduna wa za chuma, kunena kuti ndamene angathe kutsogolera muzochitikazi, ndipo ngati aphungu azifunikira ndi kuti azingopita kukamva kuti kodi zikuyenda motani, ndipo ndondomekozo akazikhazikitsa nyumbayinso idzadziwitsidwe. Ndiye pamene panali mpungwepungwe chifukwa aboma amati iyayi tisakambirane, ambali yotsutsa nkumanena kuti iyayi tikambirane, mpakana ndithu zinayendera spikala wa nyumbayi kunena kuti achite kupanga ndithu mavoti kuti ndani amene akufuna kuti ndondomeko amene akuti bilu itithe kukambirana mnthawi imeneyi. Ndiye pakupita pa nthawi anthu anagwirizana kuti ayi ndiye kuti tikuyenekanso kusintha ndondomeko imene imayendetsa zokambirana tsiku imeneli kuti ayisinthe kuti athe kuyamba kukambisana za bilu imeneyi. Ndiye mwatsoka magetsi nkutima zimene zinapangitsa kuti anthu ndithu phungu nyumbayi athe kupita kukapumulira mwachangu pa nthawi ya nkhomaliro. Ndiye atabwera masana cha mathukoloko magetsi ajanso nkutima zimene zinapangitsa kuti spikala alamule kunena kuti pamene zililimo ndiye kuti basi zokambirana zipitirira mawa kutanthauza kuti Friday. Sipikala wa nyumba ya malamulo ya dziko la Gambia Fabakary Tombong Jatta wapempha mayiko a mu Africa kuti azigwirizana ndi kuyankhula chimodzi pothana ndi mavuto omwe mayiko a mchigawochi akukumana nawo. Sipikalayu wanena izi ku nyumba ya malamulo pa ulendo wa akuluakulu a nyumba ya malamulo ya ku Gambia odzaphunzira mmene nyumba ya malamulo ya dziko lino ikuyendetsera ntchito zake. Austin Fukula ali ndi zambiri. Spikala wa nyumba ya malamulo mdziko la Gambiyayu wauza phungu nyumbayi kuti mayiko a mu Africa akuyenera kugwirizana polimbana ndi mavuto monga omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Jatta ayamika dziko la Malawi kamba kowalandira bwino zomwe zatsimikizira kuti dziko lino limadziwa kulandira alendo. Iwo ati nyumba ya malamulo iliyonse kuphatikizapo ya Malawi ili ndi udindo oteteza ufulu wa demokrasi komanso kuti malamulo omwe akupanga akhale okomera Malawi. Ndipo pothirirapo ndemanga spikala wa nyumba ya malamulo wa dziko lino Asamea Suleiman ati alimbikitsa ubale wa pakati pa nyumba za malamulo ziwirizi kuti zizitumikira bwino anthu omwe amawayimira. Aka kanali koyamba kuti akuluakulu oyendetsa ntchito za nyumba ya malamulo ya dziko la Gambia abwere mdziko muno komanso kuti spikala wa dzikolo ayankhule nyumba ya malamulo ya dziko lino. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Boma lati liwonetsetsa kuti ana makamaka atsikana sakusiyira sukulu panjira pothana ndi maukwati a ana amene akuchitikabe m'madera ena mdziko muno. Nduna yona za
ana komanso chisamaliro cha anthu Mary Navicha ayankhula izi kuzomba pamene imatsegulira DCP Girls Academy yomwe ayimanga ndi abungwe la mdziko la Turkey la Dreams of Children Family. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Polankhula ndi MBC, Navicha anavomereza kuti ndizomvetsa chisoni kuti ana akupitirirabe kusira sukulu panjira ndipo ena akulowa mbanja zimene zikusokoneza ntchito zachitukuko mdziko muno. Ndunayi yalonjezanso kuti ithandizira ntchito yothandiza kuthetsa mavutowa ndi cholinga chakuti ana apeze mwayi wa maphunziro. Tifuna tathokoze Profesa Arthur Peter Mutharika, President a dziko lino la Malawi, President athu okondedwa chifukwa cha mtima wawo wachikondi umene ayikapo pa nkhani ya maphunziro a ana mdziko muno. Mwaona posachedwa mkuyankhula kwawo potsegulira nyumba ya malamulo anenetsa kunena kuti akufunitsitsa aone mwana aliyense akupita ku sukulu ndi chifukwa chake boma lawo layika maphunziro aulere kuyambira ku primary mpaka na ku secondary. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino a Khristu pokumbukira nyengo ya Lenti komanso Asilamu pamene akusala kudya mnyengo ya Ramadani. Nduna ya zachuma a Joseph Manamveka ati pali chiyembekezo choti chuma cha dziko lino chikhazikika. Ndipo sipikala wa nyumba ya malamulo ya dziko la Gambia wapempha maiko a Africa kuti agwirizane pothana ndi mavuto omwe maikowa akumana nawo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Tawson Kamalata. Mwakoma nonse.